Үргэн Буряад ороноймнай нютаг нугануудаар гартаа домтой, уран гоёор хубсаһа хунар оёдог шадабаритан үсөөн бэшэ. Харин буряад жэнхэни хубсаһаяа бүхы ёһо соонь бүтээдэг, оёдог урашуул нилээд үсөөн. Илангаяа залуушуулай дунда. Шэнэхээн нютаг тоонтотой, мүнөө Улаан-Үдэ хотодо ажаһуудаг оёдолшон Доржын Бадма хандатай уулзажа, ажал хэрэгүүдтэйнь танилсабабди. Шэнэхээн нютагта ажаһуудаг буряадууд элинсэг хулинсагуудайнгаа хэр угһаа абажа ябаһан ёһо заншалнуудые ехэ наринаар сахидаг бэлэй. Хүлэг болохо унаганһаа, хүн болохо багаһаа гэһэн буряадай сэсэн үгын удхаар Шэнэхээнэй буряадууд басагадаа балшар бага наһанһаань гэхээр хубсаһа оёжо һургадаг юм байна. Багадаа һураһан уран шадабариинь наһанайнь саашанхи харгы замда ехэ туутай бшуу. Наһаараа залуушье һаа, бэлиг шадабаряараа олондо мэдээжэ боложо байһан Доржын Бадма хандын бүтээлнүүдые хаража, ехэ хужарламаар юм. Бадма ханда, хэды наһатай һаа энэ буряад хубсаһаяа оёжо эхилһэн байнабта? Жааханһаа эжымни оёдог байһан манда, даха оёжо, өөрөө оёжо хубсалуулдаг һэн, тиигээд лэ жааханһаа лэ тобшо юухэ хадахаа эхилээд, тиигээд лэ эхилээ һэн лэ даа. Тиигээд жаахан хойшо лэ иигээд буряад хубсаһа оёходо ямар шэнги байдаг һэн бэ, хүндэ байдаг һэн гү? Эхилхэдээ би 93 ондо Ивалгын СПТУ-да оёжо һураа һэм би жэл соо. Жимчигма Батуевна, Мэдэгма Максимовна хоёр багшанар заагаа һэн. Нэгэ жэл соо һуража гараа һэм би. Тиигээд элдэбын юумэ оёжо лэ һураа. Тэндэһээ оёдог лэ болоо л даа, тиигээд жааханһаа лэ. Тиигээд буряад зоноймнай хубсаһан орёо жороо гээшэ ааб даа, иигээд харахада гоёл юм ааб даа, тиигээд оёхонь ехэл хүндэ байһан байха гэжэ би һанаха байнаб. Тиигээд ямар юумэнүүдынь гол түлэб оёнобта? Урданай буряад хубсаһануудые хуу оёхо гэжэ оролдодог лэ даа, оёдог юм. Тоолохо болоо һаа? Тэрлигэ, һомон тэрлигэ, бүһэтэй хүнэй тэрлигэ, хурьган дэгэл, ута ууштай дэгэлнүүдые оёдогбди, богони ууштай дэгэл оёдог. Эрэгтэйшье, эмэгтэйшье зоной дэгэлнүүдые, тэрлигүүдые уран гоёор бүхы ёһо гурим соонь Бадма ханда оёдог байна. Һомон дэгэлһээ эхилээд лэ сээжэ дэгэлнүүдые оёно. Зунай, үбэлэй малгайнуудые, буряад гуталнуудые нарин нягтаар өөрөө бүтээнэ. Ердөө жэлһээ жэлдэ Бадма хандын бэлиг шадабари мүлирнэ. Тиин тэрэ хэдэн ондоо харалгануудта, үзэсхэлэнгүүдтэ оролсожо, өөрынгөө оёһон буряад хубсаһануудаа дэлгээдэг, олоной үзэмжэдэ табидаг заншалтай болонхой. Мүн амжалтануудыешье туйлана. Татааһатай дэгэл, ута ууштай татааһатай дэгэл, богони ууштай дэгэлнүүдые одоо оёдог. Басаган дэгэл. Басаган дэгэл оёхо. Хүүгэдэйшье дэгэлнүүдые оёдогбди, оёдог юм. Мүнөө иигээд яахадаа олон хүнүүд иигээд нэгэ наймаадамнай ерэхэдээ хүүгэдэй хурьган дэгэлнүүдые ехэ захидаг. Ехэл дуратай малгайтайгаарынь тиигээд гуталшье абадаг. Тиигээд туузыень өөрөө сахина? Туузыень яахадаа өөһэдөө сахидагбди. Өөһэдөө сахидагбди баһа. Хэр хүндэ байдаг юм бэ? Тууза сахиха тиигээд хүндэ, удаан саг хэрэглэхэ. Тэрэ бүхы утаһануудаа иигээд утаар яагаад лэ сахиха. Уран гартан Бадма ханда хубсаһанһаа гадуур үшөө малгайнуудые оёдог байна. Ердөө буряад малгай элдэб янзын байһан юм гэжэ манай угсаатан ойлгоно ёһотой. Тиигэбэшье мүнөө дабтан һануулая. Зунай, үбэлэй малгай ондо ондоо байһан ааб даа. Зунайн малгай торгоор оёһон шоборго оройтой. Оройнь доодо хажуудаа хара хилэн, үргэниинь 7-8 сантиметр һарабша хэдэг байгаа. Баяшуулай һамгад урдандаа булганай арһаар һарабша хэгшэ бэлэй. Үбэлэйнгөө малгайе ехэнхидээ шэлүүһэнэй гү, али хурьганай, халюунай гү, али үнэгэнэй арһааршье хэдэг байгаа. Үбэлэй малгай һарабшагүй аад, шэхэеэ хүйтэнһөө халхалха гэһэн шэгэбшэтэй байгаа. Малгай бүхэн оройдоо улаан залаатай, хожомынь залаагаа шобогорхон мүнгөөр гү, али шүрөөр барюулдаг болоо бэлэй. Эхэнэрэй, эрэгтэйшүүлэй малгай илгаагүй байгаа юм. Бадма ханда, иигээд гартатнай хабтар гоё эхэнэрэй малгай байна. Энээниие хөөрэжэ үгыт даа, ямар гоёолтотой юутэй байдаг юм бэ? Аха, за, эндэһээнь хөөрэхэ болоо һаань, энээхэн һаа наранай сасарга. Энэ залаайень сасарга гэжэ хэлэдэг, энэ буряад урданай юугээр. Энээниинь 11 хүшөөтэй байдаг гэдэг лэ даа, энэ иигээд хүшөөниинь Хориин 11 эсэгын арюун харгые түлөөлнэ гэдэг энээхэниинь һаа, энээхэнүүдынь һаа. Тиихэдэ энэ иигээд доошоо ошоходоо энээхэн даруулга болоно, энэ хуба шүрөөр хэдэг байһан урдандаа. Хуба шүрөөр, энээниинь һаа һиихэ болоно, энэ һиихэ. Мүнгөөр хэгдэнэ гү? Мүнгөөр хэгдэдэг. Тиимэл. Энээниие гоёолто хэхэ гээшэ хэр хүндэ байна гү тиигээд? Ну, тиигээд хэхээр лэ даа. Хуу тааруулаад. Гараад лэ хэхээр хуу. Хэжэл байхаараа хэхээр. Тиигээд энэ эхэнэр хүн гээшэ нэгэ хүхэ үнгэтэй, тэрлигтэй байгаад, малгайнь баһа адли үнгэтэй байдаг юм гү, али ондоо үнгэтэй байжа болохо гү? Ондоо үнгэтэй байха. Мүнөө би һанахадаа иигээд һананаб. Үшөөл гоё юумээр хэхэ ёһотой гэжэ, тархингаа оройдо ябаха юм гээшэ даа. Үшөө гоё торгоор, үшөө гоё юумээр, дэгэлһээ үшөө гоё юумээр хэхэ ёһотой гэжэ һананаб. Би мүнөө иихэдээ энэ бүһэтэй хүнэй тэрлиг оёжо байнаб. Энэ энгэрийн гэхэдэ хүхэ мүнхэ тэнгэри гэдэг, хүрэһэтэ алтан дэлхэй энэ хараниинь энэ. Энэ улааниинь иигээд хүгжэжэ бадарһан гал. Энээхэниинь иигээд доошоо байхадаа иигээд морины туурай гэжэ хэлэдэг. Дээшээ байхадаа хүгжэжэ, юунэй, галай дүлэн гээд. Урдандаа иигэжэ буурын зогдороор энгэр хэдэг байгаа. Юунэй түлөө энэ буурын зогдороор шургуулаад энгэр хэнэ гэхэдэ, муу юумэнһээ зайлуулдаг гэдэг байгаа л даа. Муу юумэнһээ зайлуулдаг гэдэг. Иигээд захадаашье хэдэг, иигээд эндээшье баһа иигээд хэшэдэг болонхой. Мүнөө иигээд лэ шургуулаад лэ захадань иигэжэ иигээд лэ бүһэтэй хүнэй дэгэл оёо гэжэ иигэжэ бэлдээд байна. Һаял оёжо эхилээт гү? Аха, эхилжэ байна. Урданай буряадууд гол түлэб хуу иимэ юумэ хэдэг байгаа. Тиигээ, хуу иигээд буурын зогдо шургуулаад, бултадаа иигэжэ шургуулаад лэ оёдог байһан. Энэ үбэлэй дэгэлдэ оёжо болохо гү иимээр? Али ганса тэрлигүүдтэ гү? Үгы, үбэл зунгүй хуу иигээд шургуулаад оёдог байһан. Буурын зогдо шургуулаад. Эрэгтэйшье, эхэнэршье хүн зундаа, үбэлдөө ута хормойтой дэгэл үмдэжэ ябаа. Платье, костюм гэжэ мэдэхэгүй тэрэ сагта газаашье, гэртэшье дэгэлтэеэ байдаг һэн ааб даа. Мүнөө Бадма-Ханда тэрэ холын үедэ буряад угсаатанайнгаа үмдэдэг байһан дэгэлнүүдые уран гоёор оёдог болонхой. Энэ бүһэтэй хүнэй үнгэ дэгэл байна. Шэлүүһэн туруутай. Шэлүүһэн туруутай, энэ хурьганай арһаа иигэжэ будаад, иигээд энэ улаанаар иигээд будажа хэһэмди. Хурьганай арһан энгэртэй, заханиинь баһа хурьганай арһан энгэртэй. Хүдөө үнгэ дэгэл бүһэтэй хүнэй. Энэ хадаа эхэнэр хүнэй үнгэ дэгэл. Нээгүүрынь иигээд урдандаа иигээд хуу халюунай шара һархид иигээд хүбөө хэдэг байһан. Энэ татааһан хадаа би энэ гараараа иигээд хуу нэгэ татаа һэм би. Мүнөөшье иигээд хуу тэрэ хоргой юугээр иигээд хэдэг болонхой. Энээниие хадаа би тэрэ торгон замда бэлдэхэдээ хуу гараараа татаа һэм би. Татааһыень хуу гараараа татаһан. Энээниие һалгай баруун дүрбэ, эршэ утаһа иигээд томоодоод, утаһаа томоодоод, һалгай баруун иигээд зэргэлүүлээд, дүрбэшэ болгоод иигээд хуу гараараа яаһан, энээниие һаа улаһан. Улаһаар иигээд хэһэн юм даа, араһан, энэ араһаар хэһэн иигээд. Урдандаа хуу иигээд хэдэг байһан. Мүнөө һаа утаһан гэртээ, утаһан гэртээ баһа һалгай баруун дүрбэшэ иигээд зэргэлүүлээд, утаһан энгэр иигээд хуу хэһэн, тиигээд улааниинь улаанаар иигээд оёһон. Хараниинь хилэнээр хээтэй иигээд. Турууниинь юун болоно? Турууниинь халюунай араһан. Халюунай араһан туруутай энэ. Хурьган дэгэлэ. Хурьган дэгэлэ иигээд. Хуу хурьган араһан. Эрэ хүнэй хурьган дэгэлэ. Утаһан энгэртэй хурьган дэгэлэ болоно. Жаахан үхибүүнэй хурьган дэгэл энгэртэй, хүбүүн хүнэй хурьган дэгэл. Хурьган дэгэл. Энэ хүрмэ. Хүрмэ. Энэхэн жаахан, энээн дээрэ иигээд юумэ үмдэхэдэ болохо. Хүрмэ. Жаахан үхибүүнэй, энэ 6-7-тай. Энэ һаа басаган сээжэ дэгэл. Сээжэниинь лэ хурьганай арһан энэ. Только сээжэниинь лэ хурьганай арһан. Сээжэ дэгэл гэжэ хэлэхэ басаган. Басаган, жаахан басаган үхибүүнэй. Мэримни энэ буряадайнгаа соёлые һэргээхэдэ ехэл юутэй лэ даа, эдэбхитэй. Да, анханһаа нэгэ һүбэлгэн ухаатай даа, хурса сэргэлэн. Тиигээд энэ оёдолой талада ехэ шадабаритай һураһан байна. Эжынь багаһаань зааһан байна. Эндэ һургуулида һураһан байна. Иигээд олон янзын хубсаһа оёжо һураа лэ даа. Тиигээд энэмнай баһа алхам алхамаар юм ааб даа. Тэрэ эхилээд 2002 ондо, 2003 ондо эжыгээ буряад хубсаһанай үзүүлгэ хэһэн. За, тиигээд лэ тэндэһээ эхилээд лэ буряад хубсаһанай баахан дэлгүүр гаргаа, оёдолой газар гаргаа. Иигээд лэ одоо энэ буряад хубсаһан, тиигээд буряад энэ ямар зүүдхэл зүүдэг байһан, ямар гоёлтотой байһан, энэ тухай ехэ олон наһатанһаа һуража байжа, энээниие баһа хэхые оролдодог. Иигээд хээд лэ бүхыл буряадай энэ ёһо заншалые харуулаа гэжэ һанадаг хүн. Тиигээд эдээндээ ехэ эдэбхитэй, ехэ ухаалигаар хэдэг. Шэнэхээндэмнай һамган бүхэн гэхээр лэ хуу оёдог ха юм даа. Тиимэ. Тэрэ бэлиг шадабарияа лэ Шэнэхээнэймнай эжынэр лэ басагадтаа лэ заатагүй заажа үгэдэг, дамжуулдаг байна бэзэ. Тиимэ, энэ һургуулида һурана гээшэ ааб даа хүүгэд. Тиигээшье һаа гэртээ байха хугасаадаа заал һаал эжыгээ дахажал оёжо һурадаг лэ даа. Тиигээд лэ одоо тобшоошье шадахагүй байжа болохогүй лэ гэхэ даа. Тиихэдээ заал һаа эжынгээ юумэ хамһалсаха, оёлсохо ёһотой. Тэгээд лэ манай тэндэшье нэгэ наһанда хүрэһэн хүн, эхэнэр хүн юумэ оёжо шадахагүй байха үгы ёһотой. Хуу л өөрынгөө бэедэ зүб байха ёһотой лэ гэжэ хөөрэлдэхэл даа. Бээлэйһээ эхилээд лэ. Тии, бээлэй оймһонһоо эхилээд лэ малгай, одоо үбэлэй хубсаһан, хабар намарай хубсаһан, зунай халуунай хубсаһан гээд лэ дүрбэн уларилай хубсаһые хуу л өөһэдөө бэлдэдэг байһан гээшэл даа. Үнэхөөрөөшье, Бадма-Ханда уран шадабаритан болоһоноо дүүрэн гэршэлжэ шадаа юм. Хэдэн олон харалгануудта өөрынгөө оёһон зүйлнүүдые дэлгээжэ, арад зонойнгоо, мүн мэргэжэлтэдэй һайшаал магтаалда хүртэдэг болонхой. Иигэжэ уран гоёор буряад хубсаһа хунар оёжо, дүршэл ехэтэй болоо. Хүн зонойшье захилаар үхибүүдтэ, томошуулда тэрлигүүдые, хурьган сээжэ дэгэлнүүдые, малгай болон гуталнуудые оёно. Мүн лэ өөрын бэшэхэн дэлгүүртэй, тэндээ л оёһон хубсаһаяа дэлгэнэ. «Алтан аргал» гэһэн дэлгүүртэнь буряад хүнэй үмдэжэ ябаха зүйлнүүд бултал бии хаш. Илангаяа үхибүүдэй хубсаһан аргагүй гоёор оёотой, хүн зоной нюдэ хужарламаар даа. Торгон замда одоо тон урданай буряад хубсаһаяа л харуулха гэжэ оролдоһон ерэнхыдөө. Тиихэдэ эндэ юу, дэгэлээр хэлээ һаа, үнгэ дэгэл, хурьган улаан хара хурьганай араһаар энгэрхэһэн үнгэ дэгэл, үшөө юун хүбөөтэй. Тиихэдэ энэ бүһэтэй хүнэй үнгэ дэгэл, һамган хүнэй үнгэ дэгэл, одоо энээниие харуулһан байна. За, тиихэдэ үшөө энэ юундэ утаһа томоод, һалгай баруун хоёрые томоод, тэрэнээ зэргэлүүлжэ, оёжо энгэрхээд, утаһан энгэр гэжэ хэлэхэ. За, иимэ утаһан энгэртэй торгон хурьган дэгэл харуулаа. За, тиихэдэ мүн юрэ яадаг нь Шэнэхээнэйхидтнай шэбэеэдээр баһа хурьган дэгэлээ гадарлаад үмдэдэг ха юм. За, тиимэ дэгэл харуулаа. За, тиигээд юу, тэ, нооһо шургуулһан энгэртэй торгон тэрлиг харуулаа. За, тиихэдэ энэ юу, бүһэтэй хүнэй даха, одоо үбэлэй дулаалгын даха, хүрмэ, тиихэдэ суба, юудэн. Да, энэмнай хуу буряад хүнэй эдлэдэг юм гээшэ ааб даа. Да, иимэ юм харуулаа. За, һамган дэгэлээр абажа хэлээ һаа, баһа үнгэд, тэрэ иимэ татааһые, энэ татааһые гараараа утаһаар оёжо татадаг байһан урдань хадаа. За, тиигэжэ гараараа утаһаар, хоёр үнгын утаһаар татажа, татааһа хээд, үнгэ дэгэл хэһэн байна. Тиихэдэ үнгэ дэгэлэй уужынь тэрэ юугээр, улаһаар тоорюулжа, тууза даруулаад, улаһаар хэһэн. За, тиихэдэ үшөө энэ богони ууштай дэгэл, тиихэдэ хормойтой ууштай, зарим газар морин ууш гэдэг. Хормойтой ууштай торгон тэрлиг оёһон. Тиихэдэ дахяад үндэр богодхотой, хормойтой ууштай, тиигээд хормойн доогуураа хяазатай хүбөөтэй, хоёр дабхар юм хүбөө хяаза гэжэ хэлэхэ. За, иимэ торгон тэрлиг оёһон байна. Тиихэдэ басаган хүнэй баһа энгэртэй, юутэй, хяазатай хүбөөтэй, иимэ басаган дэгэл оёһон байна. За, тиихэдэ хүүгэдэй хүрмэ, хурьган хүрмэ, хурьган дэгэл, басаган, бишыхан бажаа басаганай хурьган сээжэ дэгэл. За, иигээд лэ энээнһээ саашань баһал эрмэгтэй, угалзатай, зуузайтай буряад гутал, пхани гутал дээрээ үмдэдэг. Тиихэдэ үшөө ябаган гутал, одоо энэ гуталай зүйл болоно. За, тиигээд малгайн хадаа энэ тооробшо малгай, шэбэгшэтэй халюу малгай, шэлүүһэ малгай, хурьган малгай, иигээд лэ. За, тиигээд лэ дэгэл бүхэндэ урдандаа туруутай байһан гээшэ ааб даа. Тиигээд энэ дэгэлнүүдынь хуу хилэн туруутай, суг сог туруутай, халюун туруутай, шэлүүһэн туруутай, хурьган туруутай, янзын туруу харуулаа л даа, тэрэ дэгэл дэгэлдэнь тааруулаад. За, иигэжэл урданайгаа л ёһо заншалые л, одоо буряадайнгаа соёлой хүрэнгэ болгохол гэжэл харуулһан байна л даа, урданай хубсаһые л харуулхые оролдоһон. сезонного костюма, традиционного костюма «Восточный бурят». Бадма-Ханда Доржиева.